Ksolok-na'in nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu tempu komún nian, kintu domingu tempu komún, iha dia 6 de fevereiro 2022. Leituras tolu ne'ebé Uma Kreda haraik mai ita atu rona, i atu reflete, medita iha ita-nia moris loroloron, hanesan tuirmai ne'e. Primeira leitura, lia husi livru Profeta Isaías nian, ne'ebé mak ho ninia Salmos responsoriál, ho refraun dehan: Iha anju sira oin, ha'u hahalok Ita-Boot. I segunda leitura, lia husi São Paulo nia surat ba sarani sira iha Korintu. No Evanjellu rasik mai husi Evanjellu São Lucas nian, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, ema lubun boot ida hale'u hela Jesus atu rona Maromak liafuan. Nia hamriik hela besik tasi Genezaré. Nia haree kora-kora rua kesi iha tasi ibun. Peskadór sira husik tiha ró, fase hela dai. Sa'e tiha ba Simão nia ró, Jesus husu ba nia atu tama uitoan ba laran. Hafoin nia tuur tiha ró laran, iha ró laran, hahú hanorin povu sira. Ko'alia hotu tiha, Jesus dehan ba Simão: Tama liu tiha ba tasi laran, imi bele tiha bá. Simão hatán: Mestre, ami tiha kalan tomak la kaer buat ida. Maibé tan Ita dehan ona, ami soe duni dai. Sira halo nune'e hodi kaer duni ikan barak tebetebes, dai atu besik naklees daudaun. Sira le'ok liman hodi bolu maluk sira iha ró seluk atu tulun sira. Sira mai duni, ró rua ne'e ikan nakonu didi'ak besik atu mout. Haree tiha ida-ne'e, Simão Pedro monu ain ba Jesus hodi dehan: Na'i, hadook an tiha husi ha'u, tan ha'u ema maksalak ida. Tebes duni, nia ho nia maluk sira seluk hakfodak tebetebes, tan ikan sira kaer. Zebedeu nia oan sira, João no Tiago, Simão nia maluk, sira mós hakfodak. Jesus dehan ba Simão: Keta ta'uk, hori oin ba oin, ó sei tiha mak ema. Dada tiha ró ba tasi ibun, sira husik buat hotu atu la'o tuir Jesus. Maun-alin, inan-feton doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, Evanjellu ida ohin ko'alia kona-ba ró, ko'alia kona-ba peskadores, ko'alia kona-ba peskadores ka tiha-na'in ikan nian, sai fali tiha-na'in ema nian. Jesus iha ninia diálogu ho Pedro, ne'ebé mak fiar ki'ik, ne'ebé mak preokupadu, ne'ebé mak la iha konviksaun kona-ba saida maka akontese daudaun iha nia matan, akontese daudaun iha ninia moris. Nia hakfodak ho Jesus ida ne'ebé mak transforma buat lubuk boot ida iha períodu do tempu ne'ebé mak badak. Ita haree realidade katak Jesus uza Pedro ida ne'ebé mak hanesan peskadór, hanesan sala-na'in, sai fila fali ema ne'ebé mak anunsiadór, ema ne'ebé mak haklaken Jesus nia Evanjellu, ema ne'ebé mak depois ikus liu nia istória, nia mate mós kuaze hanesan Jesus, krús, ulun-tun, ain-sá. Jesus uza ema sira ne'ebé mak hanesan ne'e, ema sira ne'ebé mak simples, ema sira ne'ebé mak la iha fama iha sosiedade. Dala barak, ita mós husik ita-nia an iha realidade ida mós hanesan. Dala barak, ita buka liu buat ida fama, buat ida keterkenalan. Maibé realidade, Pedro ho ninia amigu sira hasoru, iha tempu ne'ebá, wainhira sira iha difikuldade kona-ba tiha ikan, kona-ba kaer ikan, Jesus hatudu ba sira buat seluk ida. Jesus fó ba sira alternativa, nova alternativa de vida. Katak imi-nia moris la'ós de'it paradu, estagnadu ho tiha ikan. Imi-nia moris la'ós de'it habelun malu ho tasi. Maibé imi-nia moris loron ida sei habelun malu mós ho umanidade, sei habelun malu mós ho misaun Maromak nian, sei habelun malu mós ho klamar salvasaun ba klamar sira nian. Pedro ida be tiha-na'in ne'e, peskadór ne'e, nia mundu ida kloot de'it hatene kona-ba ikan, kona-ba tasi, kona-ba kora-kora, kona-ba dai. Pedro ida-ne'e Jesus uza hanesan ema ida ne'ebé mak depois sai fila fali tiha-na'in ema nian, sai fila fali kora-kora igreja nian, sai fila fali dai igreja nian. Dai ida be hodi nia dada ikan ne'e, nia uza fila fali hanesan dai espirituál ida hodi dada ema wa'in liután hodi hatene no koñese Jesus. Maluk doben sira, ita husu grasa atu iha moris ita mós sai kora-kora salvasaun ba malu, atu tula ema wa'in hodi hakur hamutuk tasi moris nian lori malu ba Jesus. Iha moris ita mós buka sai dai espirituál ida, atu ita tiha ikan, maibé tiha ema sira, tiha klamar sira ne'ebé mak terus no susar, atu dada klamar sira-ne'e besik liután ba Jesus. I keta haluha hanesan Pedro, buat ne'ebé mak Jesus dehan nia halo tuir, i buat ne'ebé mak nia hein hanesan espetativa ida ba nia, akontese duni. Maibé ita iha nafatin espetativa ida katak Jesus muda ita-nia moris. Jesus transforma ita. Jesus hatene uza ita iha tempu ne'ebé mak loos, iha momentu ne'ebé mak loos, ba razaun ne'ebé mak loos. Dezeju ba imi um bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.